Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq kuirlaf yaqkhav yageuf-eu garkawv maqjir-euq mirnae par maeq tawq ma. Sanqpaq Yeqsur yaw-iq mirnae kuirlaf yaqkhav geuf nya-eu mae. Aqyawf yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awr, yawqha pyeuf-awr jav-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq-a laer maqnoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr maqdawq ni yawqha danqbae-awr kuirlaf geuf-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer ciqhawq jaqluf ngae tur-awr, aqyawf-euq paerkhanq paermanr laev-euq mae. Khoernar, aqyawf parjae yur-awr, jof-anr paf-euq mae. Paf ghaq nar, khmqmaq saerbyaer-anr ircuf kuq anr-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-euq mae. Juif naeq ghaq nar, aqyawf pafluf-eu parjae nae siqnaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 4 khawr 5, yawhuiq 13 yawnyir 4 khawr 5-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer taq-euq nga. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-aq, janrhaw haw-eu, mrhaw haw-eu laer tiqjeq maqjanr-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, tiqjeq nav byov-ir smq-ir gar maqguv-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, tiqjeq nav yaftaq-eu laer maqghae-a. Sanqpaq Yeqsur Sirmoq Beqtuvluv nuigar irkeuv ngae, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq aqkuir-anr bijuif-eu laer ghae te lor laer nar-euq ngae, Yeqsur aer-eu, Ngar aqjox-aer janrluf gar nymq-mr nawr maqsiq nya. Aerkhawf, aqkar siqnya lar taef-a laer Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 6 hawr 7, yawhuiq 13 yawnyir 6 hawr 7 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqtuvluv-aq, yaqhuiq yaqnyir tser-eu nuinoeq anrluf-eu mirnae, huiq-awr gor-eu Sanqpaq Yeqsur nae yawqha-euq aqkuir bijuif sawr naeq-eu laer aer-eu-aq, noeqngae maqdov-aer zanqler taq-euq tiqjeq pyeuf mae. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr garkawv ghovshaw-awr, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, aqcawq-anr kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awr, aqcawq kuirlaf geufnaeq laf gar khawf yawmuiq-aer khageuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq aqkuir-anr tiqjawr-iq maqya bijuif-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr maqya bijuif nar, nawr ngaq-anr maqtaf-a laer aernaeq ngae, Sirmoq Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqkuir-anr taef-aer maqngeur-eu aqlaf-anr khawf juifnaeq laf-awr, uqduq-anr khawf ciqnaeq laf-awq laer aernaeq-eu mae. Beqtuvluv ardanq bae ngae-aq, aqkuir maqbi juif laer aer gar nae, aqkuir-anr taef-aer maqngeur-eu mawrdo dovlan-anr khawf juifnaeq laf-awq laer parsar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur aer-eu, Ngaq nae maqbi juif nar, nawr ngaq-anr maqtaf laer aernaeq-eu mirnae mae. Aqyawf Yeqsur-anr tsoftsaf-awr taf mawf-eu mirnae mae. Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-awr aqyawf-euq nuima tsaq-eu jeq mrmawf-eu-aq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav deuq noeqtsov taq-euq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur naeq-aer ya tsoftsaf ni aqjeq khawf janrpeuq ma laq? Aqcawq kuirlaf zaqkhav geuflarni hawgeuf dzawgeuf paq-aer, Yeqsur lof-aer daefmaeq daefmawr naeq ma laq? Yorhaq yawhuiq 13 yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawhuiq 12 yawnyir 15-anr keuvni hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juifnaeq ghaq nar, aqyawf-euq paerkhanq paermanr pardm-awr nuir-awr nae aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqjox-aer janrnaeq-eu nawmaf siqnya ma lor. Nawmaf ngaq-anr saqlaq hawr-eu sanqpaq laer kurluf mae. Nawmaf kur-eu ghaq tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf kur-eu lof-aer ngar-aq, saqlaq hawr-eu sanqpaq ma. Ngar-aq, sanqpaq hawr-eu saqlaq pyeuf-eu khawf, nawmaf-euq aqkuir-anr juifnaeq nar, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir juifnaeq nya taef-a. Ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-eu lof-aer nawmaf khawf mrni nawmaf bi dzawgeuf-eu laer ngar mrmaeq naeq-eu ma laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq tiq tiqjeq-aq, aqdui kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq yalar gar maqgeuf-eu guiqlanq pyeufnaeq nya-eu aqgar nga laer haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqghaq navluf kuirlaf pyeuf nya-eu tiq ghaq nga laer bi haw mawf-eu khawf, yaqkhav lof-aer maqbi janr mawf-a. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur nae zaqlanr deuq-euq aqkuir juif shawr naeq-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir ya juif shawr naeq mae. Aqdir aernar, aqkuir juif shawr naeq-eu jeq-anr taef-aer taf-eu maqngeur-a. Yeqsur zaqlanr deuq-euq iqbax pyaeqnaeq-eu tsiqshawr naeq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeqnaeq yaciq shawr naeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 19 khawr 20, yawhuiq 9 yawnyir 19 khawr 20-anr hawsher. Ngar tsawrhaq tiq ghaq-iq-euq zaqkhav maqngeur-eu khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq pyeuflarni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqkhav pyeuflar-euq ma. Yurdav tsawrhaq Kalizaq pyeuflarni, Yurdav tsawrhaq-euq gharduq ngar Yurdav tsawrhaq lof-aer pyeuflar-euq ma. Ngar zanrdawq khofdawq-euq lafov maqjawr-eu khawf, zanrdawq khofdawq-euq lafov jawr-eu tsawrhaq Kalizaq pyeuflarni, aqyawfmaf-euq gharduq zanrdawq khofdawq-euq lafov jawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqcawq-anr kuirlaf zaqkhav aq jov-aer geufmaeq naeqluf te. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 13 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, zaqkhav-aq, yawqha-euq yawsanr navmaqtser maqhuiq-a. Ghaqkhaer khawf, aqyawf-anr khaer-euq ghaq navmaqtser maqhuiq-a. Garkawv heudeuq nawmaf siqnya-awr, siqnya-eu lof-aer mr nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Mirtsaq khoertav nae guiqlanq huiqdzaeq dzaeq-eu tsawrhaq-aq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr povmawr-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-aq, aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Tiq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 3 khawr-eu 10, yawhuiq 5 yawnyir 3 khawr-eu 10-anr keuvni hawghae-iq sher. Nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu mae. Aqjeq aermawf ta, aqmyanluf Miqyaer-anr mawf-eu loq-eu, aqmyanluf Miqyaer-anr mawf mir-a laer maqngaer-eu gar aermawf mae. Nyiq jeq tiqjeq, noeqshaq noeqyan-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu mae. Aqjeq aermawf ta, Miqyaer-euq maeqshi nuima ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Smr jeq tiqjeq, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq aermawf ta, yawqjawr navluf nuima nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Oeq jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq aermawf ta, aqmyanluf Miqyaer-anr hawr-eu yawtsaq yawdawr-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Ngaq jeq tiqjeq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq aermawf ta, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae. Kof jeq tiqjeq, nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq aermawf ta, nuima maqbi jawf-ir ni shawrjaev ni laeqhmq-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae. Siq jeq tiqjeq-aq, tsaqler dzoerler ni mr-eu shar-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq aermawf-eu nga, aqmyanluf tsaqler dzoerler-eu gar mr-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer bitsaq bi dzoerler ni mr-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq aermawf ta, aqcawq ja bu ja doe-awr yaeqbawq-aer aerlar janrlar gar nuima maqcawv-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer gar mr-eu lafkhoer aqcawq yaeqbawq-aer janrlar khawf, nuima maqcawv-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr guiqlanq aqgeu khmq ya-awr laqkhaq caerluf te. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 18 hawr-eu 19, yawhuiq 13 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawmaf dawqtawvluf-eu garkawv aer-eu maqngeur. Ngaq nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr ngar siqnya ma. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, ngaq naeq-aer jaq-eu ghaq aqyawf-euq aqkuir kuirnuiv ngaq-anr baev-eu mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq yabyan lar taef-a. Garkawv heudeuq pyeuflar ngae, ngaq-anr khoerghaq ngar laer nawmaf yajan ni, nymq-mr maqpyeuf lar minav-aer nae ngar nawmaf-anr aernaeq taq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 24 khawr 26, yawhuiq 9 yawnyir 24 khawr 26-anr keuvni hawsher. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq yawqha bibuq-ir mawf nar, yawqha-euq daef-eu jeq smq taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, Ngaq-euq gharduq yawqha-euq daef-eu jeq bismq nar, daef-eu jeq ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq dawqtawvluf ya-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq cawv-ir smq-ir nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef-eu jeq ya nar, daef-eu jeq smq mae. Daef-eu jeq smq nar, daef-eu jeq ya mae laer aer-eu, mirtsaq yaq-euq nuinoeq naeq-aer dawr-eu dawq heu nyiq dawq-eu garkawv-aq, heulof-aer aermawf mae. Daef-eu tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw taf-eu tiqjeq mae. Daef-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, saflar paw taf-eu daef-eu tiqjeq mae. Shiqshaq jir paw yawqha yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer pov-eu tsawrhaq, saflar paw daef-eu jeq maqpov-eu mirnae, saflar paw-aq yawshir mae. Saflar daef-eu jeq maqya nya-a. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, saflar paw yadaef ni pov-eu tsawrhaq, saflar mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu daef-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, shiqshaq jir paw yadaef ni pov-eu jeq yawshir mae. Teumirnae, daefzir ya nar, daefzir ya smq mae. Daefzir smq nar, daefzir ya mae laer aer-eu dawq heu nyiq dawq, shiqshaq jir paw hawr-eu saflar paw-euq daefzir-anr aermawf mae. Nawr aqgeu jeq tsergeuf le. Saflar paw-euq daef-eu jeq-anr tsergeuf-awr pov-awq. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Maqtaeq yawhuiq 20 yawnyir 20, 28, yawhuiq 20 yawnyir 20 hawr-eu 28 lafkhoer hawsher. Kuirlaf zaqkhav yageuf-eu mae. Khoerngae, Zeqbeqdaer-euq aqli deuq-euq aqma hawr-eu aqyawf-euq aqli nyiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-eu mae. Aqma khoerghaq Yeqsur-anr uqduq tanqtanq-aer heulof-aer shar-eu mae. Nawr aqkar sanqpaq geuf ngae, ngaqli heu nyiq ghaq-anr nawq-euq armar paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq laer bijawr lawq de laer, aqma khoerghaq shar-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf shar-eu jeq-anr nawmaf maqsiq nya-a. Nawmaf ngar yadawr-eu khmqmaq dawrcoer ma lor laer narhaq ngae, dawrcoer ma laer aerkhof naeq-eu mae. Nawmaf ngaq-euq khmqmaq yadawr taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw arcar paw yanuir ni ngar maqjanr nya nya-a. Nuirduq khoer ngaq Da nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq lafsaf taq-euq mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf-euq cawq ghaqkhaer khoer 12 ghaq khoerdeuq garkawv khoer yagaq ngae, aqnyaf nmr-anr nuima paer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr kur-awr aernaeq-eu, Mirtsaqzaq-euq sanqpaq deuq mirtsaqzaq-anr uvlanr-awr, aqyuif geuf-eu deuq aqyawfmaf-anr yawkhav-aer janrnaeq-eu mae laer nawmaf siqnya mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya janr-a. Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawmaf-euq kuirlaf yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaqyo lof-aer zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-eu maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr zir-eu khof-eu gharduq kamq shir danle-euq mae laer aernaeq-eu mae. Aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqnan yajawr taef-a. Aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Teumirnae, ardanq bae-euq ghaq maqngeur, arsaq saq-eu ghaq yageuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-eu garkawv mae. Yeqsur-anr yajawr geuf mae. Yeqsur aqyawf-anr bijawr geuf ni zaqkhav geufmaeq yaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur lof-aer durni sheuqghae-eu deuq aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf mae. Nawr yawzif zif-eu kuirlaf zaqkhav geuf peuq ni zif ma laq? Yeqsur kuirlaf zaqkhav geuf-eu aqcawq-anr maqdawq ni yawqha danqbae-awr kuirlaf zaqkhav geuf-eu mae. Aqcawq kuirlaf zaqkhav geufnaeq laf gar hageuf-eu mae. Nawr nuima huiq-awr aqcawq kuirlaf geufnaeq laf gar maqhageuf le laq? Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq taqbi lavcoeq. Nawr Yeqsur naeq-aer ya cofcaf ni aqjeq khawf janrpeuq ma laq? Nawr aqcawq kuirlaf zaqkhav geufni hawgeuf dzawgeuf paq-aer daefmaeq daefmawr naeqluf ma laq? Sheuqghae-eu tsawrhaq Yeqsur lof-aer nuima taq-awr, aqcawq dzawgeuf duq yabi pyeuf mae de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer taq ma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr mae, ciqhuiq gar